Ya teman-teman, ya malam ini saya ada di lokasi dimana para kodok-kodok mulai bereaksi, mulai berbunyi malam ini teman-teman. Oke baik teman-teman, mari kita mendengarkan suara kodok yang lagi bunyi di malam ini. Ya teman-teman, mari ikuti jeda kami. Terima kasih. Teman-teman, semoga teman-teman suka dengan suara kodok malam ini teman-teman. Ya teman-teman, biasanya sehabis hujan ya memang di tempat ini kodok-kodok mulai bereaksi berbunyi ya, karena